Bon dia, Marlene. Aha, bon dia Raquel, con bay? Con ta bay? Bon, danki. Ok, Marlene, bo bin alma inta pa conta nos un poco di programa cu bosonan ta bezig promoviendo di Lee and Sons. Si, esey ta correcto. Ok, bo por splica nos un tiki kico ta e plan aki, kico bosonan ta haciendo? Di mes. Ta hopi excited pa por share esaki cu tur e hendenan di Aruba, cu ta cu e diadomingo aki, dia 5 di mei, nos ta bay tin un free Zumba session den Parke Lot di Lee and Sons di 8 di mainta pa 9:30 di mainta. E ta free of charge, dus bo no ta paga nada, bo ta ricibi free refreshment. Door cu bo ta participa den e Zumba. Nos ta bay tin instructor Roseanne Ruiz, cu nos tur conoce cu ta duna Zumba na Noord, cu lo ta instructor riba dia aki. E unico cos cu nos ta pidi di hendenan ta pa bin y disfruta y dance by off. Ok, great. Awo, boso tin e programa aki, e ta parti di un programa mas amplio cu boso tin of di con boso a bin cu e idea aki pa haci free Zumba? Free Zumba ta actually un di e many events nan cu nos ta bay tin many parti di nos campaña di the IGA Caribbean Healthy Challenge. Lee and Sons many parti di IGA, e unico retailer na Aruba di IGA. Ta conhuntamente cu otro IGA nan den Caribe ta bezig pa promove un bida mas saludabel. Mene nos ta den Caribe tin hopi problema di obesidad. Y pa motibo nan cu nan tur conhuntamente ta bezig cu e campaña di Healthy Challenge, na unda nan ta como ta bisa, duna hende oportunidad pa gratis por cuminsa haci un cambio den estilo di bida. Ok. Anto, aparte di e Zumba aki, boso tambe tin otro actividad tambe of boso tin otro cos rondom e parti aki? Sigur cu si, no. E Zumba ta tras di lomba nos tin caba e in-store health check, cu ta un suceso, nan por a pasa tienda, bin check nan presion. Y op basis di esey nan ta haya advies erover pa nan sa unda nan ta cuminsa pa e momento cu e campaña start. Verder, nos tin ook nan e prome bisa evento na unda hende nan ta haya chance di move nan body, cu ta e free Zumba session, e diadomingo aki. Anto, following esey, nos bay tin e family bike tour. E family bike tour ta dia 22 di mei, tambe riba un diadomingo. Dus aki ta pa full famia. Nos ta pidi ouders nan pa please, con ta bisa? Si, trece nan yiunan, yuda nan cu bikes nan, hende nan cu tin pick up and so forth. Pa haci leuk pa nos muchanan tambe, pa nan por haya oportunidad di participa den e bike tour. Y als laatste nos tin un caminata actually, cu nos a nombra Walk-a-thon. Anto esaki tambe ta dia 5 di juni. Anto esaki e campaña ta finalisa.